Nú er ég búinn að líma vænginn saman og ég notaði 30 mínútna lím, lyfti öðrum vænghelmingnum upp, lét hinn liggja flatan. Ég er með svona spýtu hérna undir, klemmu í miðjunni og svona trefjalímband sem ég strekkti til þess að halda þessu saman. Síðan eru hérna nokkrir múrsteinar sem halda þessu niðri. Undir samskeytunum er límband til að koma í veg fyrir að epóxílímið leki allt í burtu. Og nú ætla ég að fara að losa þetta upp og sjá hvort að vængurinn er ekki bara í fínu. Nú er ég búinn að pússa hérna samskeytin neðan á aðeins, það gubbaðist smávegis út af lími hérna. Og nú er tvennt sem ég þarf að gera. Fyrsta lagi þarf ég að fitta vænginn á skrokkinn. Og síðan í öðru lagi þarf ég að setja svona glerfíber á miðjuna. Eina sem ég á er svona, sambland af glerfíber og kolfíber. Það er kolsvart. En þetta er sæmilegasta motta og ég set þetta á hann. Til þess að fitta vænginn þarna á og hafa 2 pinna sem að passa akkurat í þetta, þá er ég búinn að útbúa plötu úr 4 mm krossviði með göt fyrir 8 mm pinna sem passa akkurat hérna í. Með þetta alveg stíft í. Svona. Síðan mun ég fella þessa plötu inn í frambrúnina á vængnum. Taka náttúrulega ofan af henni hérna. Og þá er festingin framan á komin. Svo þarf ég að uppbyggsa einhvers konar system til þess að hitta onni þessar ræðir hérna. Kemur því seinna. En nú ætla ég að mæla vænginn á og fitta þessa plötu einhvern veginn. Nú er ég búinn að setja plötuna litlu hérna í. Setti 2 pinna hérna eiginlega alveg á kaf og platan kemur hér. Nú er ég líka búinn að taka hérna úr frambrúninni á vængnum og get stillt þessu svona upp með merki sem að sýnir miðjuna. Og nú lími ég þetta bara til bráðabirgða. Það er að segja, ég set dálítið af þykku sekundulími hérna niður með. Svona. Það væri kannski ekki úr vegi að skjóta aðeins kvata hérna á þetta. Þannig að nú þegar ég tek vænginn af, þá ætti þessi plata að fylgja með honum. Sem hún á að gerir. Nú get ég bara gert göt þarna inn og sett pinnana í. Þannig að segja ef ég næði þeim úr hérna. Nú er platan föst hérna. Og ég er búinn að bora. Pinnarnir passa hérna í og nú ætla ég að líma þá. Og þetta er einn af fáum stöðum þar sem að maður getur notað 5 mínútna epóxí. Vegna þess að þetta skiptir ekki svo miklu máli að pinnarnir fari ekki neitt eftir að þetta lím er komið á þá einu sinni.
tróða nógu miklu lími hérna inn í þessu gött. Annar kostur við 5 límið er það að það verður hart eftir bara smá tíma. Þeim er ágætt þegar maður ennur ekki að bíða. Svona. Þá eru pinnarnir komnir í og vængurinn fer réttur á skrokkinn aftur. Nú þarf ég að bora niður hérna einhvern veginn gött. Að finna eitthvað system til þess að finna það rétt. Til að hitta akkurat á göttin hérna í gegnum vænginn þá er ég núna búinn að setja hérna blað. Ég er búinn að merkja hvar rærnar eru þarna undir og vona að þetta sé svona nokkurn veginn rétt. Nú ætla ég að lyfta þessu hérna frá, svona, límbandið heldur þessu hérna á, setja vænginn í, athuga hann sé alveg réttur og svo ætla ég að bora, sjá hvað gerist. Þá er vængurinn komin í og nú er þetta að mæla hérna hvort hann er alveg réttur, 98,5 og hérna 98,4 hérna. Svona. Það verður ekki réttur en þetta. Og þá bara skella sér í að bora þessi gött. Nú er gaman að sjá hvort þetta hefur hitt. Ef ég renni 4 mm bolta hérna niður, hvað gerist? Fer að róna en hittir ekki alveg þetta kemur og verst að geta ekki séð onni í þetta. Það er svona þegar maður er að rigga þetta upp á nýtt þá vill þetta stundum vera erfitt og sjá hvað gerist. Nú er ég búinn að fá boltana til þess að grípa hérna í. Ég þurfti aðeins að möndla göttin pínlítið til, gera þau aðeins og stór. En það gerir afskaplega lítið til vegna þess að mér sé að nóg að bara fylla þau til með boltanum sjálfum. Það sem ég gerir núna er að búa til smá krossveðarplötu sem að fellur hérna yfir, nær kannski hingað fram á og er með nákvæmlega rétt gött. Svona. Þá er vængurinn kominn á. Hérna er ég búinn að útbúa plötu sem ég ætla að líma hérna niður og ég ætla nú bara að nota venjulegt trélím svona að mestu á hana. Þetta vera spandir einhverjum svaka límum á þetta. Og legg ég hana bara hérna og festa hana niður með
skrúfunum. Það er detta núna akkurat ofan í rærnar sem eru undir. Áður en ég fer að fljúga þá set ég nú einhverja skinnur hérna undir. Þetta hangir uppi hérna svo ég set bara svona sekundulím til þess að festa þetta niður. Svona. Halda þessu aðeins á meðan. Svo get ég púsað þetta þannig crossfit að lítið til hérna. Nú ætti þetta að fá að taka sig og þá er vengurinn fastur á módelinu. Hérna er vengurinn tilbúinn. Hérna er ég búinn að setja glerfíberinn á miðjuna og ég er búinn að setja á hann 2 umferðir af epoxy og pússa aðeins á milli. Þannig að ég setti líka epoxy hérna á krossviðarplötuna til að gera hana aðeins sterkari. Nú á ég eftir að taka úr þessum götum hérna aðeins, það fór aðeins í þau og svo einhver staðar hérna eru gött fyrir leiðslurnar sem koma hérna upp úr. Ég setti yfir þau og gleymdi að merkja, þannig að ég þarf að finna þau einhvern veginn. Ég get líka gert önnur gött, það skiptir ekki öllu máli. En þessi vangur er sem sagt pínlítið tilbúinn. Eitt sem er dálítið skemmtilegt í sambandi við svona frumplastvæðingi eins og þennan, það er, já, skemmtilegt og ekki endilega skemmtilegt, það er að það syngur í þeim. Það leiður ykkur að heyra. Ég lyfti hann svona upp og banki hann. Það syngur í honum. Það sem þetta gerir er bara að auka hávaðan af mótorinu. Þegar mótorinn fyrir að snúast og víbrast, þá syngur vængurinn með.